Horlama tedavisinde özellikle radyofrekans yöntemi genel anestezi alması zor olan hastalarda ve poliklinik şartlarında uygulanabilecek yöntem olması nedeniyle dikkat çekmektedir. Diğer cerrahi ameliyatlara göre başarı oranı daha düşük olmakla birlikte özellikle dil kökü büyümelerinde PENK yöntemiyle ve bademciklerin alınması ve lateral faringoplasti yöntemiyle kombine edildiği takdirde etkinliği gerçekten çok yüksek olan operasyonlardan bir tanesidir. Yumuşak damakta da tercih edilebilir. Özellikle poliklinik şartlarında efektifliği diğer yöntemler kadar olmamakla birlikte dil kökünde çok yüksek düzeydedir. Sadece dil kökü radyofrekans yapılan hastalarda iyileşme süreci operasyondan bir gün sonrasında normal işine dönebilmektedir. Çünkü dikiş, kesi ya da herhangi bir tampon uygulaması ya da hastanede yatış gerektirmemesi nedeniyle çok rahatlıkla uygulanabilecek bir yöntemdir.